SPTWS. Serbski poskit k tydzienia Wysyci. A witajcie, lubi przyposłuchario a przyladowario. Miestem chcecie my to na jury czeka, ten rozsud znamiennicza czeka na jury. Zużyście na to skieżmić, co jo Lotka a Sofia, miestem jen jackne video online zdajwa. Tak so możecie tam też widzieć, jak so oni przez my to zajszło tydzień weselili, ale jury je dalszy raz tworzyła za chcecie my to. A to je? I to wielkie potencjaliście. Smo se tu ciężko mieli, dokąd to ja wiele polskich pro, a tu smo se pole z wodanczkami zabierali, a my jachmy wielkie weselo, nic wiadomo, Klemenco. Tyle prawie, ja praję jenoś holarski wutrobna gratulacja. Są to 4 bracia, ki są poprawom znaczy, że oni z wielkim lusztom hudzia, ale jeszcze raczej oni hodanczka za to wea. Po takim krótkie rane pisane hodanczka k serbskim temam, a z tym praję wutrobną gratulację na Donatec Bratro. A ja się nie praje, te hodanczka ja się nie widział, nisem, te hodanczka się širia o sobie przez Instagram, ale ze bychu oni wszystkim przystupne byli, my je za was na naszą stronę SPTWS myta zimali, tak so możecie też każdy kisznie na Instagram sobie hodać. A ja si myślę, że ten rezultat jest dobry przykład za to, że chodzi so też z jara jednorymi technicznymi środkami, ale ze czym budniejszymi ideami jen realny rezultat docpieć. Po takim wielkie przypoznacie ze z naszej strony, a utrobną gratulację do Krościc. Pożymy za ten tydzień. Bożemy gratulacje.